Hello. Hello. Sulerpugut? Golferiarlaqaagut. Malinnaaniaritsi. Aallaqaagut. Ullumikkut arfininngorneq. Aqagu unammisissaammata hul 1 aajuna aallartittarfia. Misililerparput. Driverissuunga misilillugu. Misilissavara aaqqat nutaaq. Arraa, sooruna taama mikitsigisoq. Immaqa takinerluppara. Large, medium. Large, large. Kukkusoortumik pisiarivara. Utipallalaariarlunga. Oh my God. Mauna. Ai. Taakka. Pisulluta. Taakinnerujussuuvoq taava. Musa arsaat pikungarput. 3 woods. Siumoorniaannartumik. Aap. Wow. Taava syveruk taakanngaanniit. Syvikkaasik, mand. Aamma treeruk. Sakkortusaarnani, soorlu sakkortuniavissornani treerlugu una. Tassa taakku uagut suli nalunngilarput. Syversinnaasussagaluarparput aamma una. Hunnoruju. Kisianni uagut syvimik 60 cirka. 60, 60, 70, 80. Ataan. Nalunngikkaluarlugu sammukarujussuarsinnaallugu. Yes. Ja, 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 ja. Fint. Ingerlasuussaaqqaaruk. Ingerlasuussaaq. What a view! Unamminermi anaagukku ajorpat aappassaaneeqqissinnaavunga soorlu assersuutigalugu. Assersuutigalugu tammarpoq. Kisianni nassaarisinnaarpasillugu paanimi. Taava aappassaa anaasigima ajunngitsumeerpat. Taanna tammagara uninngatiinnassavara ujarnagu. Taanna ujarsinnaasara. Ajunngitsumik anaasara atorlugu. Paanimi anippat straffeslaginnassinnaavunga marlunnik. Qaqerlugu utertillugu. Qassit metererput? Takussavara. 171 metersimavoq. 171 meter. Marsortoqarluni iluarnerusarami. Sumut tamaanga ammartuulaartarami. Sanningooq 176 meter. Imaattorpa. Ikanippoq. Taava sanniajinnga uanga sanni taakku uanga eqqaaniippunga. Taava marsissavara. Ikungaartuulaarpaanga qaqqap tungaanut. Uanga isigisinnaajunnaariasarakku marsortuuniaraluarpunga. Qassimeerpiuk? Syvimeerpiuk? Syv, ja. Syvimik. Ikungaarpara talerpiata tungaanut. Paani marloqiusaagamik marsortariaqartarlugu arsaq sumukarnersoq. Massakkut paani seksimiippugut. Ikungaaffarillugu. Muusap anaaseqqinnissaanut isigiarteqqissavara taava. Uunga qaqqajunnamut qaqilaariarlugu. Nutaasorujussuuvugut golfimi. Ila, ila. Tassa taakkinnalaanerupara. Uanga arsaq imaanna arlaanniippoq sungaartoq. Imaassinnaavoq nanigiga. Nutaraalluni ujaasinartorujussuuvoq piumamik anaasisaratta suli. Sumut tamaangaartaratsigu. Arsamik nassaarpunga. Oh, qaninngaara. Nassaartarpugut. Tigusarparput. Ja. Ua, una alla. Aajuna. Aana, uanga. Ja. Periarnia ugguuna takusinnaavara sumukarnersoq. Makkalerpaat taama ujaraqartigisoq. Qaqigit. Ala. Sui uaniippoq. Ala. Oh my God. Sakkortunaarlu. Ding. Yes. Ullumi Muusa pikkorippoq. Hul 7, 185 meter. Siumuinnaq. Saamiata tungaanut aniffissaqalaarluni. Talerpiata tungaatigulaarpoq. Paanimiiginnarpoq kisianni. Muusa. Yes. Aana? Uani allaqqava. Pari qassiuvama? Tre. Fire. Par fire. Ersissagini. Ila, ila. Filmiliuterput batterierussarlugu tassa nassarujooripput. Nuannisarpugummi isikkiviat takilaarniarsi. Arsaq qassikanik nakkarnikuuigit? Kanunga. Sel. Aamma nassaaqattaartaratta piseqqinnikuunngilaq. Uanga uungassuunga. Musa kanungassooq. Taava mobilinni takilaariarlugu qassit meteri simanerlunga. Pitsarissavara. Sumoorujussuarpa. Aamma eqqornerlu. Sinaanukarpallara. Paani naggataa. Usa. Si. Holni ikina. So. Sukkuusimungu apuut.